Бары билэр булчут шоп маҕаһыыммыт өссө кэнээтэ уонна ребрендинг кэнниттэн Бэдэр диэн сүрэхтэннэ. Бэдэр маҕаһыын аатырар фирмалар официальнай дилер буолар. Манна таһымнаах сервис уонна толору гарантия баар. Манна бааллар күһүҥҥү сааскы булка кэтиллэр анал көстүүмнэр. Сайын куйааһыгар кэтиллэр таҥастар эмиэ бааллар. Барсанарга удобно чисто оттурга рин чокко бассаргала. Эбэтэр улахан булка барар буллаххына тепловизордар, коптердар, навигатордар, прицеллар эмиэ мантан булуоххун сөп. Эбэтэр мин курдук балыксыт буллаххытына манна ассортимент эмиэ киэр. Биитэр көннөрү айылҕа атахыахын баара буллаххына мантан иһин биир наадалаахын булуоҕун. Бу уже айылҕа дьокутукпут. Онон бэдэргэ кэллэххинэ иһин биир тоҕо эрэ илии тутурдаатах хаан. Бай байанай тосхойдун эһиэхэ. Тампыттан дьон сау нэһилиэгиттэн ийэм Мээрин Евсеевна, аҕам Афанасий Христофорович Мээрин буолар. Убайдаахпын Гидровит Мээрин Христофор Афанасьевич. Дьэ, бастаан туран эйиин эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт бу быйылгы Дыгын оонньуутугар былаан сүрэхтэниим буолар, мечтатахха дебютант буолар онно Ону таһынан били мээнэ аһаан иһэр киһи буолбатаххын эмиэ спорка элбэх көлөһүн тоҕоҥҥун, элбэх дьарыгы оҥороҥҥун, холобура, ол ону кырдык кырдатыаххын сөп Хайдах эбитий холобур мастан ортото маннык эмискэччи киһи хараатаҕына? Мастан тоҥмохто улахан. Атын туга тыҥааһына дын туох күүстээх атмосферата ынырыгышы дьон иһити хайыта киһи уйулҕатын ынырык уһуннарар курашка киирэ аҕарна онтуйа ынырык киһи ынырык астынар Мастааҕар атын эбиттэр. Мастааҕар арыый атын мас арыый оннук хатыйхай примерно хотаан киһи билэр дии ким күүстээҕэ ким кыайарай оттон манна этэргэ дылы тиһэҕэр дылы биллибэт Ата үс хатыҥ өссө туох хайдах буолар да буолар. Быйыл тиийэн көрө Ата холур бэйэн тусканы кэпсээтэххэ тема сырдыһынан иэн төһө дьарыктаммыккыный? Ну, бу тэхэ уонтан тахха буола уже. Атын улахан хаамы хүрүн ситиһилерин буһурун кэлэ туохха чемпионат республики Россия онно Манчаарыга үһүс буолбутум. Хаамы улахан ситиһилерин манна бар. Буһурун дьэгэбиттэрэ. Оннуттан многоборье холобура туох ханааттан эбэтэр ким эрэ үһүөтүттэн көспүтүн да. Дигне оскуоладахтан кишехм баар кым хавар да кимне улахан бай Любин Николаев, Дмитрий Попов, Иван Белюский, Артем Бодняннары. Телевизорга даха бары бычыңдары быгы жарыйы барта пресс кыргара хавар дем хадах уданыгы кишеха виде. Хим бир баҕара туран кишем баҕарабын диэн хана испэр баарда. Бир тон кыдьан баран хайыам этэ, кисиэдэм этэ бар, кэмсэниэм этэ. Оннотон киирстэхпит быйыл. Айаны шөйкү Это жирная не Ата бэйэн туох съемный дьыалараан да? Бэйэм съемный дьыаларым. Оччоҕуна мотивациян уот атын уоттардаан иһин арый күүстээх буолан эбибит Там буолан эп запредельный. Я. Не Плюс диэн туох диэхээбий эмиэ да холтолаах гынан баран аата уһугабынан туохпа значимый. Оннукпа. А то күҥҥэ хаста аһыгыный? Күҥҥэ төттө эҥин аһыы. Хаста да обед дьарык иннинэ. Онно ужин. Тоҕо көрдөххө, били аһыыр аһыыргын сөбүлүүр курдуккун аһайдара. Это били жестко аппетиттаах курдуккун. Хада просто интуиция мин тиһаныыр. Аны били дьарык кэмигэр, күрэхтэһии кэмигэр хор бөтөн көрөөн быһалаат ас тутар гынын хоччо сөбүлээбэтим буо. Ада миннигэһи дьиэнэн хийген. Ынырыгын хийгэ. Машево, сладкая школа. Оны торт им ба буолду. Амар семья. Олорор. За один присеста. Кине көрө көрө. Урлет, урлет билион онан. Яшкина инне. Үйдү кыттайын. Чүбэ. Да. Онно маннык уточняющий вопрос. Холобура эти Манчаарыга кисээр дьоҥун тоҕон эттэҕин тоҕо ыла түһэрдин ыйааһын күнүгэр. Онно ол киэһэ эбэтэр хасан хасыардатыгар хас буолбуккуну? Тоҕон отуобут. Чисто алта киилэ да? Чөккөйдө. Чэ, биир завтрактаан бараммыт ана Ариана батыһан маадьабыт күнү Ханна кэллибитий? Блин, тыырка саха омукка кэллибит. Шопинныгы. А, то блин, кырдык бөгөрүнүөхпүт. Дьэ, дьэ, дьэ. Саха омук саха омуктун доҕордоһоҕут тача. Бу бастакы отборочный кэннэ хайалыттара. Бэйэлэрэ тахыбыттара. Аха. Онно үлэлэһиэххэ спонсордыахпыт баара дьэ. Дэрана. Моднай таҥастар. Моднай. Манна ким буолар билбэт дьоҥҥо Пол атластаххына бу Mercedes C-шка ылыаххытын сөп уонна PlayStation там iPhone Dyson оннук маннык. Бэйэм анным сылбытым. Э буонна. Коман размер суох диэбит. Бори ухан миха XL. Оверсайз. Бирэһик хал. Бу бу чобак офтодыр. XL видеме улахан. Маннык ылкалар баалар да худига. Ай чисто битэктер Оччо улахан буолар да XL. Аха. Бу мана көрөр ханнык ханнык размер хедер? ЛК. ЛК жер. А, ёшка. Олох шей качество. Олох шей да. Бу пушка бу хостан да хабыта биладыга. Бу тема я ваша. Манныктаахпын. Хаамый мааныга кэлэр. А так таттаннаргар бэйэн таннаҕын да бүтэр ойо кыыһы иин көмөлөһөр да. Бэйэм. Чисто бэйэн оҕоста. Тэнник били кыыстаах, ойохтоох дьоҥҥо биһи уже бэйэбит бэйэбит таннан бүппүппүт ыраатта. Бу бу били хасыарда эрдэ турбут буоламмын маннык таннаһа дьон а так туох контрол контрол Таннык буолуохтаах вообще биһи тустар кыһалалар Днепрскай буолуохтаах. Кыра баартылар. Тишейде. Ото дьонун кэлэллэр да холор дыгыҥҥа. Кэлэллэр нет. Атын аҕам точно кэлэр ол. Анан докуйбуттар да. Да. Тугунан прямой эфиринен көрө барбытым. Да, жоо хабын киирэллэр. Да. Бу вообще страшный было. Дыгыҥҥа сил страшный болар. Пожалуйста. Быйылгы Дыгын атын Дыгын быраабыта олсен олор былырыҥҥыттан уларыйан турар дити рейтинг чааһа холобура үс күрэхтэһии үһүннэр кыттыахтааххын кыттыы улахан онно уопсай баалгынан эйин таһааттарынан алта иһигэр киириэхтээххин диэн дии эбэтэр буллаҕына бастакы иккис үһүс миэстэ буоллаххына эн быһалыы путевка ылыаххын сөп Дыгыҥҥа эйинэн буллаҕына тон механыах эмиэ биир олус сен чаҕылхай киисиин чаҕылхай кыайыыны ити Чурапчыга ыытыллыбыт отборга ыллаҕын диэ ити туһунан дьоммутугар кыратык кырдатыахпытын баҕарабыт. Хайдах туора билиманда киһи сэрэйэр эбит дуу, бараары сылдьан, хайдара кэпсэтэргэр, толкуйдуургар, утуйаргар игин. Туора не кыракый подсказкалар бааллар да үөһэттэн. Ох, хоҕода. Настрой там тутууктаах үксэ барда. Киэрэдах настройканан тиэрэ ки онно подводка күрэхтиигэ хардах подводкана онно уже кисээн. Ото сыл сорук быһыытынан хайдах программалаах тиийбиккиний? Отон сыл диэн эппиим курдук ити үчүгэйигэр киирэрдии. Ото мир туох этэ? Уотурга тайнаан иһэппэ туохтан борҕонтон. Онно туох реально эбит. Уота билиэхтэрэ аны истэр уоттар ким баар уоттар онно. Реально эбит. Дальше онно кырдык дигинэ кып-кырдык эбиэххэ наада. Кып-кырдык көрдөрүүлэрбин тустардахпытына уже лидергэ сылдьабыт диэн да отборочный түмүктэрин оннук хоттаан көрдөхө. Аны ол тугар үлэлэхпит дии үһүс отборочныйга. Ато бастакы отборга хүрбэккис миэстэни кытары тохтон халтааннык буолла дии санаабыккын. Атана туох эмээнэх. Дебют буолла дии. Ол ханнык баккара. Хата баабынан киирсээбин дэ. Атын дигинэ наһаа куһаҕан оһох бастыы киирсээҥҥэ. Опсайа биэһэн хас этиитин? Биэһэн аҕыс этибит. Биэһэн аҕыс киһиттэн. Бастыы киирсээҥҥэ наһаа куһаҕан оһох чаһанаабытым. Иккис отборочныйга 10 иһэ кииртээхпин диэн булбутум. Онно охпор тобулуота. Охпор кып-кыраны таһыспытым. Ол иһин тэбиллэн хаалбытым. Ата дьик бу ханаан көрдөххө эта этэргин иһиттэххинэ холор барта үксэ подводкаттан тулуктаах тиийин диэн. Оннотон хин онно эриэн биэриэх ханаада манна хитер эриэн биэриэх ханаада диye кутукта. Хин тон уопсай тугун бартан өйдөөтөҕүн диye. Туох эбит оны түргэнник ылыммыт эбиккин ничего Атын туох буолуо элбэх төбө үлэтэ бардаайы тренербин кытта. Маннык бу диэки хамнаан биэриэх наада, ол диэки кырдык ыһыктан биэриэх наада ийэ. Аны үчүдүк таптахха эмиэ кэлэр эбит. Туох баар дьарык барыта төбөттөн аҕанар. Барыта оннук грамотно на микроциклы, циклы араардахха хатанар. Кырдьык эһи профессорлар булахха биһи ол кадар көһүйэ алдым. Маннык гыннахпа көһүйэр эбиппин диэн диэ курдук. Дьэ, дьэ, дьэ. А то туох чувствотын онно холор эйтин итэхун баарабын. Бу сүүмэрдиир күрэххэ отон уоттарбыт үксэ барбааллар дии. Ону, ону тэҥэ эйин кытары тэбис тэҥэ Жустан Акевицын таас баатыр баар. Саха Республикатын Россия аан дойдутаа кылаастаах спорт маастара, итиэннэ кини тааска рекордсмен, уонна холобур эн кинини тааска иһиттэҕин дии. Хайдар искер туора бар дүнне, холор туора астыныы ду. О, это барта мен ухан жартан кэлэр ба. Жартына киэбиллэр. Онно мен ханаапар ти туох чемпионат России диэн хабайбыта буһаным. Төбөтүнэн. Төбөттө. Баар физически восстановись кымда а так психологически ухан күртиигинэ оннук төттөрү дьолго түһэргэ ыарахан хоспоҕач. Время надо. Там лично на моем примере время надо. Үһүс отборочный кино зомби гдежидим. Икки неделя зомби гдежидим. Хата ыныры внимание кэлэн тиһэрин. Хайда бит инник внимание түбэһэрэ? Бэлэме хоҕадым. Бу диэн катаспадаем инниги. Ата куйдаабытын испэр. Мир бол поба. Кэлэр туох кэлэр. Онно нормально. Главное оннук звезда маккара. Күнчүтүн күнэжи хана. Аны тугу ханааччыбын или кытыынча буон хэттэҕэ дуу хаска дуу Абдурашид Садулаев чемпион мира буолбута Аны туох диэбитэ став сильным будь милосердным возвещать высоко будь умеренным диэбитэ Онон наараныын дьэ сотору-сотору эбэр киирэр. Оннук эбит дии санаатым да. Ото тоҕо инник эмискэ инник хайаабыта буолуо дии саныгыный? Эн кыайаргар хаддар элбэх баай иһиттэн иһиллибитэ. Катаспатахтара буолуо дьоннор үксэ. Мары кими Дьулус Ноговицын дуу, Алексей Уваровскай дуу кыайыан диэн дьуттара Ол иһин кырдык хайп тахылдабы. А так еще и дьон внимательно бар. Ата мне даҕаны еще мне даҕаны хаддар дьикти баай. Бэлэм оһохпун мен. Да. Ата дыгынгалы бэлэм буолуоххун наада. Бэлэм буолуохха наада. Атын туу өй санааттын саһаҕынан сүрдүк настройкаланан тиийиэххэ наада. Да. Аны эбиэт чааһа да? Аны эбиэт чааһа. Сен арыйан биэрэн аһыырын эбит. Бу өссө ыра сылдьар. Бу аата ыра сылдьар. Манна туох баар дии? Эхин жаргау дии. Тоҕо этэн Курса. Чисто эт барда. Дьэ. Бото арыйан хайыы дьэр, отпускалыы сылдьар буолан кыратык көрүлүү сылдьар да. Атын заведение, күнүс атын заведение. Бүгүн бастыыр күн буолан кыратык хайыбыт. Тоҕо Это отпускаем часы Отмечаем них. А то ужин киэһэ ханна буоларый? Ужин бэлим токуйдуохпут. Бу колонкалаах да Хобор? Хобонан турар да? Тема ведь Улахана да Бассар да? Да. Нормально, да? Пивдерин барым бу. Дари то ликвидо госпо. Атвараннахпына атыга бары не или премка. Мерседес сакасы, Ариан Мярин на Мярина диэн. Батта да. Олох да. Олох үчүгэй Чисто, чисто барта эт. Онна урса. Арианын онтон өссө сиһилии билсиэххин баарын сөп. Эн бэйэн хас сылаахха төрөөбүккүнүй? Мен 1990 сылаахха 8 сентября төрөөбүтүм. Дьэ, оччоҕуна билигин толору сааһын хүрбэ эттэ буолла. Хүрбэ эттэ. Быйыл хүрбэҕэспин буолла. Отутун арыы чугаһаан эрэр эбит дьэ. Аруур отут саас бу кэллэ. СУФУ иккис бүтэрбитим киренчэ бир ылаахха. Билигин спецназка үлэлии дьон. Этэҥҥэ. Онно оттон хайдах үлэҕэ киирэллэрий? Олох били какие-то данные надо, да? Тоҕо эрэ бэйэм физическэй күүс суох өттүнэн үчүгэй буолуоххун наада. Физические данные выносливость, онно туох морально-волевые качества на высшем уровне буолуохтаах. Онтукаанин бар. Это отбор иһин кытаанах хос болар ол. Атын күстээх отбор аһаабыт. Холор турдум эрэ хатаан киирбэппин диэ. Анан ана минэ дьартныхы надо. Ох, направленно. Чоҕоно кисиэххэйин. Били баар били биһине оҕолор көрөлөр буолуо де бу энеми силовой структура быһыытынан киириэн баҕарар дьоннор. Онно хайыр булахпытына тэмин билэрбинэн холобура физические данные били физподготовканы ааһаҕын онно тест курдук толороҕут Психологический тест толоробут. Тынна бэйэлэрэ көрөллөр ону. Уһун баайа. Тыынча вопростаах Дьэ, дьэ, дьэ. Оттон хайдаҕый үлэ чааһыгар холобура төһө хас күн үлэлиин, хас күн ынаҕын? Пятидневка асы тоҕустан киһи оттаҕа Онтаһынан тохтор баалым дьурусталар маавар. Ото дьарыгын ачаан ол быһыгар? Дьарык үлэ гэннэ. Үлэ гэннэ. Киһи буоҥҥа енді күн айанныгы дьабыт. Бутый. Оны өрөбүллэри туһанаады. Өрөбүллэр үксэ дьарыкка барабар барда. Уонна Араспаанньан чаһыгар хэп холобура мээрин диэн бу ото киһи биирдэ иһиттэр өйдөөн хаалар чиэһинэ хэп. Мин эйэн холобура аан бастаан мастардыһыы кэлэргин өйдүүбүн. Онно улаана мээрин диэн фамильный стата сразу өйдөөн ото өйгө киһи хатыыр. Эти туох аҕа уус туу эбэтэр холобура ньуччалыы фамилия да хахалы фамилия да? Бу дьэтэн кыым кыым хоох чиэһинэ таха. Атын дьоннор туохпунан иин өйдүүллэр үксүн. Абаҕабынан Альберт Мэрин диэн масан диһик баар дии. Тым билиим баар. Ол кининэн үчүгдүк билэллэр эбит. Тоҕо иккитинчи сыллардаахайын кини кисээр үчүгдүк. Онно онно бастыыр, турнирдарга кыайтабыыр, биристээх миэстээн тиксэр ма. Улахан уолда. Аха. Онон хара диэхэй. Ата үксүн кининэн билэллэр эбит. Бу күрэхтэһэн дидэхпинэ бу Мэҥэ Хаҥаласка, Чурапчыга, Таатта буолбун, Амма буолбун иһин кини быраатынаан дуо диэн кэлэн чугаһаннар кааскаҕа иһин түһээччилэр. То баҕар миэхэ ранних ассоциация баар буолуо, һэ? Баҕар дьоҥҥо баар буолуо имиинник. Ханна эрэ били бухатыыр, боотур иин баай курдук мээрин. Ханна эрэ ханна эрэ бухатыыр баар этэ дуо? Эн этэ дуо? Бэтим это. Дьон хайдах ылынарынан. Ата идэҕинэн туоххунуй? Идэбинэн учууталбын. Физкультура. Физкультура учуутала. Хөблөөтөн ата. Да. Практиканы араһа дьоно не мое веет. Кэбис кэбис. Оҕор кытта. Тоҕо да? Оҕор кытта үлэлиир бастан туран наһаа эппиэтинэстээх. Тем более билиҥҥи үйэҕэ барыта эн утары диэки кулуппаҕа дэ. Кыртык тоҕо оннук эчэйдэхтэринэ дуу тоҕо оннук буоллаҕына дии. Ол эппиэтинэһэ бухмаабына. Ото ким даҕаны маннык санаа-оноо эппэтэҕэ да, Арианан туохха бу многоурия кыттан көрүөххүн наада эбит. Тыгын тыгын киирсэн көрбөххүн да иннин эбэтэр бэйэн олох целенаправленно көспүтүн дуу. Атын усуйаннар тахпына уотар дашилар. Кисиэхин наада инне. Хаан эйигин көрөбүт үс хатыҥҥа инне. Хааны көрөхүтир. Дииритин дьанна. Дииритин аа. Мир тиэхмит анна. Мир испэриин аныр кыһыйар У эдэр уоттарин оскуола дохтертан дьартына бар дии билиҥҥи оҕолор ону сразу улахан дьоҥҥо киирэн лидердэргэ киирэн буолар дии Өссө мин ол эдэр буолуоттан туох уратылаахпыный ол өссө мөлтөхпүн дуо диэн иһин биир кыһыйаан Аны аһаатар маска холор оннук буолбатах дии. Мин көрдөхпүнэ холор ыстаныыга оҕолортон таххан бараҥын сразу киирсиэххин сөп курдук. Хапсаайга эмиэ кыра ыйааһыннарга оҕолортон таххан бараҥын бэккэ киирсиэххин сөп курдук дии. Онтон маска оннук буолбатах да. Маска оннук буолбатах маска эйиэхэ элбэх дьарык наада, иҥиирин кытаатын наада, буутун этэ буһуон наада, сиин этэ ситиэн наада баай. Син биир Тем более улахан ыйааһыннарга. Улахан ыйааһыннарга уже буспут сиппит дьээдьэлэр буолаайа. Оннук ба. Оҕоһонтон тоҕоһоҥҥо да үһэ ыйааһыҥҥа көрдөххө конкуренция ох русскай Аты мин эмиэ бэйэм опыппынан киһи оҕолорго сылдьан бу күннүү сылдьаҥҥын эр дьон кэлбиккин олох сиргэ олордо эһэлэ. Онно. Күскэ. Просыпайтесь, сөбүлээтигит да бу диваны? Бу дьон эмиэ ылыахтарын баҕараллар. Шөбай диваны түлбэ түһэтим. Ылар эппит. Бу биһи билигин ханна кэллибитий уонна тугу гыныахтаахпытый? Мин юношка кэллибит. Это бүгүн арый вайтовый хаус күн. Кырдык разминкаланыахпыт. Онно беговой, прыжковой. Киирэн кырдык качка. Онно тутум объемный. Да. Манна бу уолаттары устар күҥҥэ наар бары э бүгүн лайтовой дьарык дииллэр. Ити ата кырдык секреткытын көрдөрүбээри хайыыппылаах хайдах диэхэр. Бэтим мен оннук секрет секретин диэппин эрэ просто по плану оннук хаус. Бэҕэһээ туох это присед тиҥинтэ таас Валерий ыарахан оҕус күнүнтэ. Бүгүн туох хынньабан оҕус. Хорошо. Бу Хас круг хуйдугуный? Үс. Үс круг. Тиер да? Давайте. Давайте. На расслабоне. На расслабоне. Беговойдар де? Беговой, ага. Сапарящың оробухна, инигер оробухна. Тугунат көссөн эдер унна скоро муталар. Ария мэрин хамаандатыгар хас киһи бар Олор бу дыгыҥҥа бэлэмнэнэргэр булааҕырга. Ата билин тренердэ быктаахтаха беспит отуттуһах. Хас биирдии көрүҥҥэ оччо тус-туспа оҕустар да? Кырдык кырдатыхпытын хөптө өтөр ари секретная информация. Это да упа. Оттон ыстаныгын Иванов Аяу дьарыктыыр. Онтон сүүрүүбэр Иванов Дима. Охпор туу үлэбэр дьарыктанабын. Бааҕа дьарыктыыр дьоннор. Онно манна ким Кудрин Макс хайааччы. Ыйан кэрдэн биэрээччи. Онтон массажистаахпын Михаил Бушков. Бу бастакы отбортуга эмиэ массажтаабыта үһүс отборочныйга анаатах чисто за идею бэйэтэ баҕатынан бассан массажка дьыбыта. Чөкө дьэ. Оччо биһи бес киһини аахтыбыта. Бес киһини аахтыбыт. Ото тохтаргын уопсай программаҕын холор иһин биир олортон сүбэ ылан бараҥҥын иһин хайыгын бу аҥаардыгын бу холор бу күҥҥэ бу бу күҥҥэ бу бу күҥҥэ бу уопсай программаҕын ким хайырый? Бэйэм оҥорон. Чисто бэйэн оҥорон. Чисто бэйэм. Ото холобура билигин ити куйаар хитимигэр стоис буолун, статус буолун, ин уоттары көрөрүм буода, холу атын дыгынньыттар хада жартан хадьалларын, хас буолан хадьалларын, холор ити айстаах ин элбэх пайларды. Эдерге көрөн кырдык каячын да сыраачын да о ванна кыдьы киһи. Аа, сырым бу. Бэм уоттары хайхума, хомуйхумара, түмүхумара. Аны бары бииргэ дартан байдылар тен каракай мечтайдыбын. Андыга. Нашей буоданнык. Чөкөй буолла. А то уоттаргын тарда хатыгын ача уоттар давай наговорилахай некуда. Атан атачуйун аакан баран бээлер билелер ба. Суу хайы бар. Онна холобура бэйэн бу хитиһилээх пайда кыттын уоттарын көрүөхтэрэ э бу бэккэ бэйэтэ дьартанан хайата туруорда хайата я онна. Спортивный клуб тэрийбиккин. Ким диэн ааттыытыгын ол спортивный клубу? Ким диэн де? Билмэ. Тигр. Тигр, да. Барар. Бүгүн массажтыын отугугун? Пистолетинэн хайыахтайбыт. Почти күн аайы хайыытын. Күн аайы массажтыын дьэ. Чё? Хайыытын кыччатар гына. Кыайаҕын да тугун быччыннарын тарбаххынан тиэрдик хотутаҕын да. Хотутарын хотутарын ата пистолет бар була быдан турдан була. Ким буоларын онно бэйэн ааккын холгун кыратык сырдатан аас. Тоох. Ариаҥҥа бу массажист буолабын командатыгар. Михаил Демин Бушков. Бу туох Хаамай тутаах малым диэххэ профессиональнай туох массажер. Жесткий дии. Бу аҕай хонуктаабата буду. Э. Специально то дымный кытта буолта били. Туоракка туох. Аанта сириинэн киһи массажтыырар үчүгэй только туга этэй бу маннык туохтары кытта тэҥҥэ комбинируйдаатахха быдан эффекта түргэн буолар. Чисто үлэлээбитим иккиттэн тахха 2 сыл буолан арыллаах даже таххыбыта буолуо. Онон уже дыгыҥҥа опыттаах киһи буолаҕын бо түһүлгэ сылдьан хайаан былырыын холор кимиэхэ үлэлээбиккиний? Былырыын кимиэхэ Халааба Дьаакамка үлэлээбитим. Кими кини убайын кытта Артем Варданяндын үлэлии дьуппут күрэхтэһии ити Манчаары иннинэ. Онно ким кини хамаандатыттан Кеша Дарбасовтыын үлэлии сылдьыбытым. Оннуттан туох бу спортсмен дыгыттар уолаттартан Петр Продескийдыын эмиэ үлэлии сылдьыбытым. Бу быйылгы билин действующий чемпион ким Сдвижков Борис эмиэ баар. Кини быраатын кытта эмиэ Гарины кытта. Гарилыын эмиэ дии. Оччо тугун послужной списогын улахан эппитэ. Нормально. Да. Икки дыгын аяқтабатах. Икки дыгын чемпионун. Хайа, тоох тинитары то бу ким хаамы быччыннаабыта? Ким хаамы кытаанах быччыннаабыта ити уотаттан? Уу, элбэх булла. Бары бары да хаасыбаттар. Да. Ким эрэ то хайахым бааппын манык чорбото хумаабахан. Чорбото хумааб. Барыттан туохтаахтар бу. Айылҕаттан ту эттэр иһиннэрэ үчүгдүк үүммүт уота булла. Бу не тоҥорааччы. Дьарыкка сүүстэ тардыныахтаахпын дии. Дьарык аайы почти. Аны на тардына тардынардым. Том бу хаддара мөлтөх баайва сими кистеми. Анны буона келебили. Мана мана мен биэбдин Онна канат. Неделя видео ону онна канат онна видео тардынау. Ата бу 120 киилэлээх халла диэн, онно эһэ толорон биэрбиккит Хо, бу не хас алгон бес ең гудуку. Онон чисто на объем үлдерди. Ча чисто бэт кыттыһын ылыгытте. Ага. Страшный яны. Э, айкады. Киги абытта киһилер. Эмне все бар. Маны барахам буда. Аны бу иккада. Бу. Ана оңа дага. Башакам бар. Бар бара жаһанын да биир. Э, бара бу. О, башы умна эспиде. Ama Бу атак хараҕым хырдааты. Аа. Рекордум төрдөн төрт этэ хаст. Нэһиилэ, тоқ баабын бартын ылбытым. Ол кисеркен да. Аа. Башы нэһиилэ. Ол хана тоқтара ари кырыда атта. Рекорд онно бэһэн бэһэн эттээм. Бэһэн аҕыс. Дыгын Анюта холоро бу күнтэн күн эйиэхэ чугаһаатар чугаһаан иһэр чугаһаатан чугаһаан иһэрди. Эн санааҕар бу Дыгын Анютыгар кыттар холобура эйиэхэ олоххор туох уларыйыы кэлиэ дии Антон туох диэхэ дьон билэр буолар. Ол бар, уларыйда. Онно Дыгын оонньууга кишер уоттар бары таһымнара спортсмен быһыытынан таһымнара атын уровеньга дьэрди. Оҕата эмиэ мин эмиэ кинилэр курдук атын уровеньга тахан биэрэрим бу. Өссө биир үктэл курдук буолан. Онтон Дыгыны кыайдаххына туох уларыйа дии саныыгыный? Оо, элбэх уларыйар ба. Дьон биһирэбилин бастан туран дьэ. Онно уже Намна уһуруйаллар дии. Оннук история киирэн хаалла уже. Хаһан да оннук умнуллубат история. Атын инник визуализируйдугун ба? Отор-отор ханаан көрө. Хардах кыйырбын. Олох олох көстөр да? Көстөр. Чугас курдук көстөр. Чугас. Бу бу хытыр диигинэ. Унан ылыхыр Атын холобура дыгыны ыллаххына дьэ дьин чахчы дьон өйүгэр тутанна хаалаҕын уонна бэйэҕэр даҕаны олоҕун тухары хаалар кыайыы дии. Оттон холобур бу олохтон биир бараан бойа, онон биир атын өрөбөргө хааларба. Хүтэн химилээн хаалбаххын. Да. Ариан Мэри диэтэххэ уже билэр буолалларын бу. Та баҕараам ону. Онну баҕарам. Ата туохха итэҕэйэҕин нанньа ити холобур Дыгын түһүлгэтэ бэйэтэ туспа улахан баай, атын баай түһүлгэлээх баҕалаах. Элбэх баайы били киһи үөйбэтэх өттүттэн буолуон сөп. Киһиэхэ хайда эрэ хэрбий да быһыытынан хатанан биэрэр, ардыгар былаана били олох хатаммат була олох хатаммат быһыылаах. Хатанар була хайда тургутан көрөр баайы түһүлгэ диэн ханыыбын тус бэйэм. Оннук буола буолуо дии. Оннук истэһэ дьыбытын да холобур. Истэһэ дьыбытын онно эмиэ итэҕэйэбин. Ол иһин Ол туохпар үрдүк айыылартан мантан көрдөһөн, сири-уоту, сиэри-туому тутуһан тиийиэххэ Онно итэҕэйэбин да, ол хайаабаппын. Ото бэйэн туох үгэстээххин инник сиэр-туом туһугар? Отон мин биир үлэн туран күрэхтэһэрбит диэн бастан туран аһатабын. Онон испэр кэдээ дьон үһэ үрүҥ арайытан баһаалыстай, баһаалыста биэр, баһаалыста биэр. Чии, чээ, чээ, чээ диэбит. Күстэ биэр, күстэ биэр, баһаалыста күстэ биэр. Наарынык хас күрэхтиһэ. Онна махтанаргын умнумуоххун наада эбит. Биэрбэтэҕинэ даҕаны да. Аныгыскыга, аныгыскыга диэн Онна холобура Дыгыҥҥа быйылгы составы көрдөххүнэ топ-3 эн санааҕар хайдах буолуон сөбүй? Бэҕэн эмиэ атаххын өп, конечно. Антон мин бастыхым баарым мир. Антон ким күстээх, ким кайырга дьуурдаах, ол кайарма. Эйэхэ иһин биир икки сүүс ким да буоллун диye кытыт. Онну курдук. Иккис места кыһылаах. Де. Иккис места кыһылаах. Быдан кыһылаах. Быдан кыһылаах. Кып-кырга диибэлэх хуат. Төһө часто массажтанаҕыный, Ария? Аты бу билигин туох аай почти дьарыктаннаайы кыратык маннык курдук. Наһаа муспакка мунньулаххаҕын диэ. Быйыл стратегиялаах баран көрдөххө хайдах дьон бороҕолоон көрөбүт. Шөй бары киһи наһаа күлэ бари. Ото ааспыт сылга халаабалын хайыппар нэдиэлэ иккитэ массажтыыр этим онно общийга уһун баай бириэмэ бараҕынан буллаайы чаас два ол иһин Билигин маннык кыратык бистэлиэтинэн имитэ аһартахха киһи быдан босхо барар. Тоһугура. Бу тобугум отёгун сразу хоһуҥдай аҕайах уон күнүнэ. Туох диэн итаары. Холобура бу бүгүн эйиҥ кытары күнү быһаар туут тасырдатан киһээҥҥи абынаап лахпына аха оны пуубут бу 13 час бигэр туут хэп. Онна Туох диэн итаары. Олар тугун холобура бэйэн бу видео уһуллан бүтэн бараҥын тугун эрэ уларыйда буол дии саныгын искэр. О, ошен канал. Оннук же Хада баарына дьам. Хасар да турду. Оннук же тохтаан хайа ари психологически бар ментальный күүһүрбүтүм буолуо Ах. Биирдэ. Ата буохтаан буор, хатух буорнан буор диэми. Ту итерин иттин. Оннук курдук. Чисто по течению сүүрүгүнэн олоссам баран. Оннук төбөр оннук килер атааппын тохтара. Инник тоҕор маннык буо оннук хайа дьэ. Проблема решайнар буана тухаямап. Проблема утахпа. Проблема утах. Көрөөччүлэргэ хэп эдэр уолаттарга. Манна иһин биир эдэр уолаттар эбэтэр ийэлэр, уол оҕолордоох ийэлэр иһин көрөллөрө буола хэп. Аны олорго туох диэн сүрэхтиэххин баара? Холор маннык мотивация быһыытынан туох тылын этиэххин сөбүй? Дисциплина. Дисциплина барытын быһаарар. Анарга быһаарар спортка. Спортка дуобун, суохха дуобун. Дисциплина, ким дисциплиналаах, һөҕүн диэки хардабаан бара турар, он киһи рано или поздно эмиэ ситиһэр. Биритиһэрдэ. Мотивация беременная дисциплина. Постоянный буолтах. Ата эн бэйэҕин буолуох кырдьыкты арай ыйааһын барбат, били дьарыккар киһи эмиэ баһын би барыан баҕарбат күннэр үүнэллэр ба. Киһи үрэҕэлдьиир, хайыыр. Инникке бэйэҕэр туох тиигини? Вопрос этим бэйэттэн. Насколько сильно ты этого хочешь? Ты именно бу поставленная задачаны ситиһэргэ. Онтон эпиэтиим бэйэҕэр. Умайынан хайаҕа буохана. Ради буохана оттон. Ради радиора. Уже ну кистээбэт кистээбэккэ эрэ Там мир барытын оҥоруохха тиһэҕэр тиийдиэххэ наада. Ата холобур насколько ты этого хочешь диэҥҥэр билигин эн туох диэн эппиттээххин үһү? Холобур маннык диэн насколько ты хочешь победить, стать победителем игр Дыгына? Жесткай. Ол иһин хас дьарык аайы залга киирии аайы инник ханаалаах киирэ. Вот именно бу киһи хирургия кэмигэр онно хайыр тахан кэлэр. Ата мир заряженный доктор баабым Онно киһини хааны хайаабат. Инник вопростары ыйыппат бэйэтэ. Оннотон дыгыны кайдахы уонна хайыгын ба. Уже механикпар холор билин көрдөхпүнэ хэп били хоҕотоҕун сылдьарын хоҕотоҕун дьартынан элбэх быһылаах. Ди ону холобура били кыайыы кэллэҕинэ ону кытары дьон кэлэрди. Онно механикпар быйылгыттан хаҕалаан эйэхэ ти туох үлэтэ дьарык үлэтигэр то спортивный клуб Тигр пока Чернохой аатына арыллары болу диһанын. Ханда буоларта көрүспүт. Ким баҕалаах кэлэн дьарыктанна. Баҕата ох буолан эмиэ дьарыктанан ара. О, киирдэхтэринэ насколько ты хочешь дейм ба. Эмиэ кудук элбэх кэсэтии идехнаан. Айханааттын. Онна бүгүн холобура тугу успейдаан кэпсээбэтим диэханыгыны? Тугу успейдаан көрдөрбөтүм диэханыгыны? Дьиэбэр хайдаҕа хирбыдан. Барта хайата хуафат. Кэһинне уафат. Та сибида ханатабыт Ариан жетер ремонт буотурар. А так дьигинэн кирен чайдаан хайаан диэ кудук те. Анны кудук буохтаада шөй баа буота дьигинэн. Онна биһиги бэйэ түгэстээхпит хас биирдии выпуска кыттыбыт дьоҥҥо, уолаттарга, боотурдарга маннык алгыстаан тураммыт, үтүө санаалаан тураммыт, эҕэрдэ эгэлгэтин тутан туран эйиэхэ бу маннык доҕотторбуттан Иисус харыстастан маннык бэлэх уунуохпутун баҕарабын. Хахалыы ырбаахы. Тыыда. Ой де. Хырды хырды колга ары хырдыгы хайаап. Махтал. Да, да. Иисустарга махтанабыта. Он тохтен Ариан бэҕэттэн холор көҥүл курдук иитаары. Тэ мин эйигин эппитим курдук ити аан бастаан мастарда кэлбиккин олох тута харахпын өйдөөн хаалбытым хөп. Маннык уол баар, лохом баа, бөдөм баа уол бухатыыр курдук дии хайдар оҥоһута диэн. Онна тэн олох мах мааҥҥын бэйэн. Дии муш мааҥҥын. Атын уоттарга хоотоххо даҕаны, боотурдарга да хоотоххо мах мааҥҥын ол иһин туох чаһаныыбын. Эйигин мантан атах баҕар үрүҥ уолан иинньэн ааттылара буола. Ата народ хайдах аттырынан. Ата мин мин инник диэтим. Бассар диэн. Туох чаһанын үрүҥ уолан диэн хайдаҕай? Ата шөй ди. Туох кэле. Аны туох оҥхоогдук боотур бар үрүҥ уолан ди. Массыына эмиэ маҕаан. Маҕа. Да. Бэйэн да маҕаҥҥа. Уонна тугун булла? Дыгын онньутун мэтээлэ үрүҥ көмүс. Үрүҥ көмүс. Онно дьуоһуохха. Астыхана.